арад зондоол туһатайл үхибүүд, хүнүүд болыт даа гэжэ уряалха байнаб. Ямаршье арадай соёл урлалда нэрэ солотой хүнүүд хэзээдэ байдаг гээшэ ааб даа. Буряадай тайзан дээрэ энэ хадаа суута зүжэгшэн байһан Михаил Елбонов болоно. Тэрэ миин лэ рольнуудые наадаа бэшэ, харин харуулжа байһан дүрые сэдьхэл соогуураа одоол бодотоор харуулдаг байһан гэжэ хэлэмээр һэн. Хэлэһэн үгэ, хүдэлсэ бүхэниинь өөрын онсо ольһотой һэн. Тиимэһээ энээниие ямаршье харагша мэдэрдэг байгаа. Бүри хонишонһоо эхилээд лэ хаан хүрэтэр наададаг байгаа ха юм даа. Тиимэ нэгэ интеллигентнэйшье боложо, айхабтар ухаатайшье хүн болохо. Нэгэл юундэ, «Не бросай огонь, Прометей» гээд зүжэг байһан Мустай Каримай. Тэндэ Гермесые наадаһан, хоёр нюуртай боложо наадаһан, олон бүтээл энэ тайзан дээрэ бүтээһэн. Аяны шубуудынь аялан бусал, наһанай үнгэрһэн. Михаил Гомбоевичмнай бүхы театрай гэхэ юм гү, бүхы дэлхэйн түүхэдэ табан хаануудые наадажа ябаһан зүжэгшэн гэжэ суутай гээшэ ааб даа. Ямаршье артист тиигэжэ үзөөгүй. Бүхы энэ хаануудынь хэлэхэ болоо: Харалтуур хаан, Чингис хаан, Тайшаагай Ташуур, Король Лир гэнэбди. Тиигээд бүхы энэ хаануудынь хаража байхада, ямар шанга, ямар иимэ сэдьхэлтэй, ямар иимэ нэгэ урагшаа л иимэ нэгэ һанаатай манай буряад баатарнуудай нэгэн ябаа гээшэ. Орой яндаг угсаатамни. Таанар, тайжанар, мэдэлшэд, мэргэшүүл, удамаршад. Дорой яндан угсаатамни. Хэрзэгы һанар ухаан лэ яашоб. Таанар тэнгэриһээ дээгүүршье тайлдан, һамгад, гэргэд, хатад, хэд юуд гээшэбта. Эдэ бүгэдын ара талань гэбэл тэрэнэй гэр бүлэ һэн. Гэр бүлэнь лэ тэрэниие, абьяас бэлигыень дэмжэжэ, хүсэ шадал нэмэдэг байһан гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй. Өөрөөшье Михаил Гомбоевич бүлынгөө найдамтай түшэг тулгуури байгаа. Наһанайнгаа нүхэртэ, хүүгэдтэ дундаршагүй дураниинь тэрэнэй хүн шанар шэнжые түгэс дүүрэнээр харуулдаг бэлэй. Михаил Гомбоевич гээшэмнай ехэ гэрэй хүн байһан. Үри хүүгэдтэ ехэ дуратай. Хаанашье баһа гэртээ, юун, гүйхэдэ мэндэхэ гэхэ юм гү, баргажаар хэлэбэл. Тиимэ хүн байһан. Ашанартаа, илангаяа ашанартаа ехэ дуратай. Ходо бүхы үхибүүдэйнгээ хэжэ ябаһан ажалые, хэжэ ябаһан хэрэгүүдынь хуу мэдэхэ, ганса туһалсахам гү, хамһалсахам гү, юун хэрэгтэйб намһаа гэжэ ябадаг байһан. Тиимэ ехэл гэрэй хүн байһан лэ даа. Ехэ, юун, эдеэ хоол өөрөө хэхэ дуратай, буузаяа өөрөө хэдэг байгаа ганса. Бэшэ ондоо хүндэ хүлэгэхэгүй. Би лэ өөрөө хэхэб гээд лэ. Ондоо тээ бууза юумэ эдихэ ехэ дурагүй. Ганса гэрэйнгээ бууза эдихэб гэдэг байгаа. Тиигээд лэ буряад лапшатай шүлэ юумэ шанахадаа бэрхэ даа. Тиимэ хүн байһан лэ даа. Отец, на самом деле, он был очень правильный. Он научил, он действительно очень многому. Все, конечно, его знают именно человека таким, который он был на сцене, какой он был в обществе. Я его знаю, конечно же, с совсем другой стороны. Он очень справедливый был, он очень был трепетный. Каждой проблеме, которая была у меня в детстве, в юношестве, он это всё подсказывал мне, как надо это делать, что надо делать. И, конечно же, он учил именно быть настоящим мужчиной. Говорил, что необходимо быть простым человеком. Занимать можно разные посты, но оставаться человеком необходимо. Одоо нээрээ тэрэ аяга угааха дуратай байһан. Аяга юумэ угаажа байхадаа гансал тэрэ ролингоо үгэнүүдые сээжэлдэжэ, Арай шэнэ премьерэ болохо байгаа һаань, манайш гэртэ гансал тэрэ роль, Чингис хаан гү, али Тригорин гү дуугаржал байха. Хаанашье. Бывало такое, сидим мы, кушаем, и папа именно во время какого-то образа заходит на кухню и начинает свой монолог, там, песню какую-то петь. Вот именно вот в таком ключе вот это всё было. Добууя хүрэхые дугшуулаам даа, дуралаам даа, дурлаашьем, һанааниинь хубилнашьегүй. Бэлигтэй зүжэгшэнэй зохёохы зам ниислэлэй тайзануудһаа бэшэ, харин заха холын Хурамхаанай аймагай Арзгун тосхонһоо эхитэй. Эндэл тэрэ үшөө үхибүүн ябахадаа арадайнгаа сэсэн ухаан бодолые, хүсэ шадалые бэедээ шэнгээһэн. Бидэ хоёр бурханай табисуураар эхынгээ, эжынгээ хоолой хүртэһэн байна манда. Тиигээд хэды, Миша жаахан байхада дуушан болохоб гэжэ хэлэдэг байгаа. А би юун, драма актриса болохоб гэжэ. Тиигээд һүүлдэнь иигээд нэгэ жэлнүүд ябаһаар лэ, тиигээд лэ гэнтэ тэрэмни драматический актёр болошобо, би тиигээд дуушан болошобоб. Будамшуу, Будамшуу нэрэтэйхэн даа, буряад хаан орондоо нютагтайхан даа. Бултандаа лэ намайгаа мэдэн хэлэдэг даа, бурууханаа лэ адуулдаг ажалтайхан даа. Баргажанай бүхы талын шэмэшүүһэ абаһан, буряад газарай эгээл дуратай артистынь, бурханһаа табисууртай тиимэ хүн байһан. Түрэл театрайнгаа коллектив соо Михаил Гомбоевич Елбонов бултанда нэгэ адляар, нүхэр ёһоор хандадаг байһан. Залуу зүжэгшэдтэ мэргэжэлэй талаар, урлалда үнэн сэхэ байдагаараа жэшээ болодог. Харин үетэндөө ямаршье сагта гараа һара байха, туһа хүргэхэ шадалтай нүхэр һэн. Үрьелжэ байһан уһан шэнги абари зантай, хүндэ ходо һай һанажа, ходо нэгэ баяртай, жаргалтай, иигээд лэ театрай үүдэндэ орохоһоо нааша иигээд лэ шагнажа байхадал лэ, энэ Мишамнай ерэбэ гээд лэ бултандаа хэлэдэгбди. Залһаа хүн бүхэндэ ерэжэ тэбэрижэ, тиимэ нэгэ дорюун, тиимэ юутай байдаг байгаа, абари зантай. Ехэл хүхюутэй. Нэгэшье, ямаршье ушар, ямаршье саг байгаашье һаань, нэгэтэшье иигээд гомдожо, хүндэ сухалдажа ябаггүй. Түргэн, иигээд түргэн лэ иигээд мандаа лэ иигээд дахуулаад, хүнгэн, хүл хүнгэн, хүн зонтой һайнаар харилсаха, хэнтэйшье энеэжэ ябаха, ходол хүнэй иигээд һанааень заһажа, иигээд бүхы хүбүүдтэ гү, басагадуудта гү хандахадаа, иигээд хээ һаатнай һайн байна, иигээд хэлээ һаатнай һайн байна. Бүхы юумэниинь хаража, тодоор иигээд хаража элирүүлээд байдаг хүн. Тиигээд ши эндэ тиихэ байгааш, эндэшни тиимэ юм байна гэжэ хэлэдэг һэн. Тиигээд нютагай басаган хадамни намайгаал ходо харалсажа, намдаал ходо һайн һайханиие үреэжэ ябадаг хүн. Тиигээд бидэ энээндэнь ехэ баяртай байдагбди. Эгээл юрын ажабайдалда Михаил Гомбоевич энэрхы һайхан сэдьхэлтэй хүн гэжэ алдаршаһан. Үнэншэ, сэхэ абари зантай һэн тула олоной дунда аргагүй хүндэтэй һэн. Бидэ 67 онһоо хойшо, Ленинградта танилсаһанаа хойшо, тэндэ дээдэ һургуулида, зүжэгшэнэй һургуулида һураад лэ, бүхы наһан соогоо, 69 онһоо, ну, нёдондо 24 он болотор лэ сугтаа ябаалди даа. Үеын нүхэр Миша буряад арад зондоо өөрынгөө талаан бэлигээр ехэ хүн зоноо баясуулһан, зулын алтан гэрэл шэнгеэр зүрхэ сэдьхэлыень баясуулжа, арюудхажа ошоһон хүн гээшэл даа гэжэл би нэн түрүүн хэлэхэ байнаб. Тиигээд лэ энэ хүмнай ехэ сагаан сэдьхэлтэй, сэхэ һанаатай, һанаа нюужа байдаггүй, тиимэл нүхэд соогоо ехэ хүндэтэй хүн ябаһан юм даа. Он жэлнүүдэй ошохо бүри алдарта зүжэгшэнэй үүргэ ехэ болоо гээд тэмдэглэмээр. Оросой Холбоото Уласай арадай зүжэгшэн Михаил Елбонов арадайнгаа ёһо заншал сахин хүгжөөгшэдэй, ёһотойл дэлгэрүүлэгшэдэй нэгэн байгаа. Залуу үетэндэ уран бэлигэй нюусануудые дамжуулхаһаа гадна гол шухалань түрэл хэлэеэ, соёлоо гамнажа ябаха, сахин хүгжөөхэ гэжэ һургадаг һэн. Тэрэ Михаил Гомбоевич һайгаар мүнөө хадаа би энэ зүжэгшэн болоод ябанаб. И энээниие хэлээгүй, энээниие хэлэхэдэ алдуу болохогүй. Тиигээд лэ Михаил Гомбоевич һайгаар лэ саашаа иигээд хуу харгымнай иимэ болоод ябанал. Ганса минии бэшэ, ямар лэ 100 гаран хүнүүд арай 20 жэл соо эдир Будамшуу ябажа байна. Тиигээд энэ конкурсые бидэ саашаа ябуулхабди, дамжуулхабди. Иигээд энэ болюулхабди, иигээд хододоол иигээд лэ Михаил Гомбоевичай нэрэ, хэжэ байһан ажалынь, хэжэл байһан ажалынь хуу иигээд саашаа ябуулхабди. Иимэ драмын артистнуудаар ябахада яһала гоё байна. Юундэб гэхэдэ, бүхы юумэниинь хуу энеэдэтэй, концертынь шэгээд кулисын саана хаража байхада яһала гоё. Одоо хаража энеэжэ ябахаш, Михаил Гомбоевичнай өөрөө гоёор наадаха, гоёор хэлэхэ. Ну, ородоор хэлэхэдэ, вообще душевный, вообще прямо наададаг. Тиигээд лэ тэрэниие хараад лэ би ехэл энэ 15 жэл соо ехэл һонирхожо ябадаг байгааб. Том сцена дээрэ, энэ ехэ том сцена дээрэ как ходить, да, как вести себя, вот тэрэниие, тэрэл юумыень ехэл хадажа абажа һанадагб. Тиигээд лэ би саашаа һанахада, саашаа үшөө лэ ябажал ябаа, һуражал байха байгаа лэ даа. Залуушуулые буряад хэлэндэнь, буряад сэдьхэлдэнь дуратай болгожо ябаһан хүнүүдэй нэгэн гээшэ. Энэ ехэ, өөрын ехэ габьяа. Ажабайдалайнгаа һүүлшын үдэрнүүд хүрэтэр Михаил Гомбоевич хүн зониие хүхеэхэ, урмашуулан зоригжуулха гэжэ оролдоо. Зүжэгшэнэй хөөрэдэг элдэб һонин түүхэнүүдынь одоол дууһашагүй һэн ааб даа. Эдэнь тэрэнэй сэдьхэлэй ёһотойл баялиг, ямаршье сагта шагнагшадые хужарлуулха хэшэг һэн. Автобусһаа буугаад лэ, иигээд гудамжа руу, улица руу хараха гэнэ. Тиигээд һай гэдэг гэрнүүдые иигээд хараад, хараад, хараад лэ, «А, пойдём», гээд лэ, дахуулаад хүбүүдээ ябашаха гэнэ. Тиигээд ошоходонь, тиигээд совет үедэ хуу ажалдаа ябаха эжынэр, хүгшэн эжы гү, баабай гү, дедушканууд гэртээ байхадань ороод лэ, юу гү, өөрөө лэ аха саха түрэл гаралаа дутуу үлүүгээр хөөрэлдөөд лэ, үдэшэ тэрэ ажалаа, тэрэ гэртэхин, тэрэ айлай үбгэ абан хоёр ерэхэдэнь шүлэн бэлдээтэй. Хамаг юумэ хуу зосоо, газаа хуу юумэ хэһэн. Тиимэл хүн байдаг байгаа гүб даа. Арай тэрэнь арай нэгэ ехэл арай хара багын тиимэ, өөрын зан абарынь тиимэ. Арай бэшэ юумэ байхагүй бшуу даа. Үһэм сайгаа би зандааб. Зүжэгшэн, нүхэр, һурган хүмүүжүүлэгшэ Михаил Елбонов. Тэрэнэй баян, заха хизааргүй дүй дүршэл буряад театрай тайзан дээрэ, ёһо заншалнууд тухай хэлэгдэһэн үгэ бүхэн соо хэтын хэтэдэ үлэхэ ёһотойл. Арадай зүжэгшэн Михаил Гомбоевич Елбоновые һанан дурсажа ябаһан сагтамнайл тэрэ манай сэдьхэлдэ амиды зандаа байхал. Аймнай эзэд бусадууд, хада уулымнай эзэдүүд, урдаһаамнай угтажа, хойноһоомнай харыт даа. Соо харахам. Хүрээ!